Hayi. Ndihlala ndedwa. Yima kwenzeka ntoni ma? Kwaqala yangu Lux. Uthe yophela ngelamtshato kwamabhebhe wanyamalala. Le ntwana sendlini nayo ngoku. Semva kolise ezilalini. Umsinyana kafumaneki nasefowunini. Ndindedwa. Ndiwani ndililolo alone. Benzima nomntu ohlabela man xa kuvuka igwitsha. Nix. Hayi ngihoma alone. Sewara bana broda from anodamada ndikhona man umnganakho. Yawe, hey man, Chez, yintoni ngokwena? Yintoni ongena emva kwami njengo? Kwenzeka ntoni Chez, ufuna ukwenza nto? Ufuna ukwenza nix mfethu man. Ngoku Chez ufuna ukuthini? Uthanda undinyonyobela nje. Nix mntana umnganami khawo. Ziyeke lanto bakushila abantu bakushileyo man. Jonga Chez. Ndikhona man. Jonga kulenga undiqhele Chez. Awundazi nondazi andingomngani wakho wena uyava? Andikwazi awundazi. Ngakulinga undenzele zonto ma. Ndakunceda apho ulahlelo mnakweni. Ndakukhangelisa yena ndihlala inyuka lelokishi namhlanje. Abantu basakuncedwa. Okay. Mama lapha Chez. Undiqhele yapha. Ungakulinga undinyele mna Chez, ndiyakucela va. Awundazi nondazi asazani. Kanti ixesha lonke ndihamba netoilet. Chez uthini ngoku? Uyafuna nto ukuhead? Jonga Chez. Ngakulinge man. Xolo bhuti. Ndicela undiyeke ndinestress apha. Xolo bhuti, xolo. Hayi man. Xolo bhuti man. Uyaphi emva kwam Chez? Man, bhuti. Uziphathe man bufuna uhamba nami. Ngakulinga undenzele zonto apha. Ndabheva man. Ndiyaniva ngale suspension akho ngxaki mna into endizawuske ndiyenze ke ndawusendihlale apha endlini ndiseve suspension yeseke ebandla andinangxaki noko. Siyakuva Mary uthi wena akunangxaki then mina mfundisi nengxaki. Hayibo ingxaki yantoni na brother Jay? Mfundisi ingxaki Jay. Ingxaki mfundisi. Ingxaki Mfundisi, why can't we suspend Mary? Ingxaki, why can't we suspend Mary? Kanti ngaba sikhona isazephi isizathu wena Jay somsuspend uMary? Ngaba sikhona mfundisi. Mary, manje imizwana mfundisi just 2 minutes mfundisi phandle. Cela ubone pha phandle please. Khona ushaya amanzi Jay. 2 minutes. Cela sinokole phandle mfundisi. Please. Jay. Sithethe kakuhle nje. Ifundisa apha sithethe kakuhle. Ndithe kuwe ndiyolisizele apha. The kuthi akumeri umqole nekakuhle indlela right man mfundisi. Ichance yakho lena. Sokuphula ithuba. Jay ndiyakuva futhi. Uyatatazela fika uyatatazela. Ndiyakuva Jay futhi. Ndiyakuva Jay. Come on. Jay, bethola uvalo. Bethola uvalo. La ngongoza. Ndivumile La ngongoza ufalo lo Jay la ngongoza. Angathi ngapho la ngongoza uvalo. Mfundisi. Jay, This is your last chance. Le. I'm giving you the last chance. Le. Ndifuna ungene phakathi. Xa ufika phakathi awuthethi kakhulu mfundisi. Thatha uMary umsondeze.
faka ikiss. Jeya ukumfuna uMary ngenye into mntanami ukumfuna ngenye into ndiyamlangazelela okweJerusalem Yabona? okweJerusalem amazwi. okweJerusalem ndiyamlangazelela mntanami Yabona le pha unayo ngoku sebenzise pha. Ohlobo ngicela ngani? Iyapha kuye. And afuna uthetha kakhulu. Ngifuna umkhise. Kiss her. Noba uthi hayi uyaphandle uzawucimela ufaka kiss. kiss Akaxelela. just nje Afuthi andiphuza mina manje. Ntoni ngoku? Hayi man. Kodwa umphuse man. ndiyamlangazelela Awungene phakathi. Ngena phakathi. Umphuse. Yes. Yo. Into lensimo. Fundisa mina ndimzama. Hayi madoda, hayi. This is too much. Igwala eli indalo segazini bugwala busegazini. Baleka ku veins. Hayi madoda. Yo. Kanti ke ngaloku abantu amtyile abekho yabatshizi abekho angawari ntoni I'm a brother from another mama. hema khabamba okwalokhu musa ke yaqhuma man yintoni ngoku ndithe bamba khanditsisela efondini kwenzeka ntoni Uthemani bambi akangutsho ngingaseli. kwangoku ukusela kona nditshile ubasela Ayiqhoqhoqomile ngisathi ngikrisa nje kancinci nje. jonga ye shezi sundiqhela wena yeva uthe wabona mna wena wabona ubhanqa Hayi. kwenzeka ntoni ke ngoku angakulinga undenza itoilet mani wena Hayi. tobona indawo kakela xa ubona mna Aw. Kanti ndihamba ndihamba ne-toilet. uthini shezi andikuva uthini uthini futsek man nonsense man tyhini yayibona uba ingakanana le bhiya ithemo lokugqibela kweli langa khange uthenge nonsense man olukhanya kwenzeka ntoni apha kwakhe and ulukuse uqala ngotshintsha umnyango ngoku kuyaqhuma le ndoda iyazifihla lukanyo le ndoda injani simanga arha kamncam uzaziveza ulukanyo ngokwakhe azukhangelwa seli hayi ke Mary injalo uzukhumbule kaloku Mary ezi zinto asifani ne uJoyce lo Mary suspendelwa ufuna iquick kumfundisa apha kum wena ke le yakho into idibene nesijolo uyazibona izinto Mary asifani injalo uJoyce yena wasuspendelwa ngocela iquick apha kum kumfundisi wakho kumfura wakho bafuna iquick apha kumfundisi ayifani ke nale yakho uyenzileyo. Oh, okay. Into enjalo. Okay. Hayi ndiyakuva mfundisi. Into enjalo. Hayi ndiyakuva mfundisi wena. Akho ngxaki mfundisi. Injalo. Ndiyavuya wena mfundisi xa ungakumi noko. Yeah, Mary. Injalo. Bengasoze ndikwazi ngabe ngakuwe Mary. Into mfundisi ayikho enye into mfundisi ndicinga bangaba benza ubasempahla uzaba sempahla ayikho na Mary manenye into kodwa ke bengasoze ndikwazi ukuthi nje ungabe ngakuwe akho ndiyibona yapha kube ndiyo zami ze right Mary hawu right mfundisi akhondo akhondo mfundisi nakecala lingapha ze right ezindevu konke ngathi akho ndiyibonayo so hayi mfundisi wethu ndicela wasiwashinga hayi besitsho ke Mary kabeni mhlawumbe college asinje into yokho into enjalo wena Mary hayi mfundisi akhondo ikhona dani kumfundisi into thethe mfundisi thethe noba yindoni thethe itsho nje wena hey Mary sikabona amazulu evuleka ndibona amazulu evuleka iqhekeka mntanami ndibona amazulu evuleka Mary ayamova sepahla ngisikabona amazulu evuleka akho nto
akho nto mesi ndabona amazulu evuleka mntanam Okay mfundisi. Mary Mary Andithandayo lenzo umfundisi. Yoniphusa? Hayi man, hayi. Phuswa yindoda. Ndake ndayenza loo nto. Hayi man, hayi. Ndibe ngixelele no. Andifuna ndenze le iphinde enzeke. Hayi. Ngalo tata. Amela mna xolo manje ngathi ndiyaphazamisa. Phakathi unyoko nomfundisi basathetha ngomthandazo. Kwelanga tata. Bathetha Wena ngokuthini? uphandle. Kwelanga uphandle wena. Nje lokuthandazo. Do you know why ndilapha nje? UThixo uthuma unyana wakhe azofela abantu emhlabeni. Wanika abantu abanjengomfundisi. Xa umuntu onakele enhlizweni, bekho umuntu ozawuthetha. Na umfundisi ngomnye wabantu abathi xa konakele ebandleni othunywe nguThixo abaninike umthandazo. Na umfundisi uzothandazisa umama wakho apha. And loo nto izawumenza makabuyise indoda kaMary. Afuna ukubona Mary, afuna ukubona. Yeke lo mfundisi athandaze. Yabo umthandazo pha ushushu wenza umnandi. Thandaza emazulwini, umnandi wena soze. Jaya Now selapha. Jaya mamela mntanam mamela Jaya engakhaliyo Jaya iyayekwa Jaya engakhaliyo iyayekwa Jaya engakhaliyo. I've never failed into isifana nezina before. Angokuqala indaqala ndidibanisa nentombazana. Ngone xa kwakuwe ayimfundisi. Ayilungi Jaya. I'm very disappointed. Jaya ayilungi Jaya engakhaliyo iyayekwa. I'm disappointed. Only disappointed cela uthatha iqhosha ulibeka ndawo uthatha kuyo news qhosha cela ndawo uthatha kuyo iqhosha Beka. Awundanisile. vese incumo mahalo Angiphoxeli. Ngaphina uniphuza no. Ngaphina uniphuza. wenza kanoni nginelishwa nje wenza kanoni Jay Awulolisho ligwala. Akho ligwala. mhlambe lo Jay kuba zanda uvona umthandazo wakho ngithandazelwa nguwe Ingoba ufuna. ndibeka isandla ngokujay ndibeka isandla mntanama ikonto nje In the name of the Father. Lenhliziyo iqinileyo mayithambi inimamela xa ndithethayo. Wenze lefuna kuyenzile. La umthandazo uphelile. Qha amasambi man. wenza kanoni Masambi hlele masambi. yeza Jay I've never been so disappointed before like this. Kodwa ngamandla ami ndikunika wena mfundisi. Ndikunika amazwi, ndikunika yonke into, ndikunikile yonke into, ndakunika amazwi onke. Ndaphalaza kuwe yonke into. Ngiyiphoxa still. No. Hayi nina. So, umfundisi is sleeping with this one and this one. Uyababenga bobayi-2. Okay, it's making sense. Umfundisi is a double the adapter. Uyababenga bobabini apha naphaya. Yo, as for this one is a very sticky thing. Hey, sisi. Yini Sister B? Unjani sisi? Ngiyaphila Sister B. Yintoni wenza ntoni apha phandle wedwa uthetha mzi? Umna? Akho omnye umuntu mosapha? Mani sisi ndisokoliswa yilo mnyango ndixelela. Ndiqomba mandintsontse before ndingene. Uyaqonda? Kushushu sisi. Hayi ke masigene ke mo Sister B. Wasisi ndiyacinga yazi khona ndicinga yintoni kanene. Wethu ndibona umfundisi noJebe ephuma apha. Akho ntimbi? Umfundisi noJeya. Hayi Bephuma bosisi apha? ndibabone ngaba bam osi baphuma apha. Hayi. Khawuyeke izinto endingazazi uyozibona wedwa. Akhe singene siyophunga manje Sister B. Okay sisi. Kodwa ushoba akho ntimbi? Hayi ayikho. Umfundisi sewaphuma ebile nobile apha ndiyayazi uba ndimbonile. Qha ke wena ndiyakwazi. Ungaboniswa. Hayi sisi kaloku tshi. Suka baba uthi mingo suka lapho Sawubona wamingo. Awumingo ntandane ka baba
uhlaleleni phansi kule ndawo awufa umthandazo kababa uthi mingo suka lapho Mavulane, yinje baqala sekhaya. Thakhe donke wanyo dololo. Mani ifenele. Hey, ndingange wanyo sapra dololo. Akhona kodwa? What? Akhona. Yakhona fonini right now. Asonobela khona. Ngikubhetela. Kumni ndoda? Fonini ngubani wena ufuna ukwazi mina? Ubani lo uthi ngibani lo? Apha kuwabuza nobani ubani wena? Encinci ndiyabuza ngubani. Yazi jonga bra. Ndixele wande ndivileyo apha nganonke. Naqhela apha kunsendane nini yazi? Fundini. Ka Ndingakanani kwedini manothi ndiyaqhela. jonga bra, ka ufuna uza komsiye thotho tho yeva. Bonise balo ubani. Hamba ndikuyeke. Andiyeke boy, andibambanga kakade yeva. Suka hamba. John, nyoka myeva. Nyoka myeva. Dolo. Dolo. Sali ndenzene nonke nize nosponda wenu kuwo thina. Nekhansile pali. Nyoka dolo. Baloud, thethe kamereni baloud. Sonjonga nje phohlwa amehli baloud. Thetha pha. Siyarola ho. Alright guys, kawona niyabona. Liyanye si voice man wena man. Check into ontalo uhlezi. Kawona niyabona. Sine comedy show, comedy tour esiyenzayo. Sizoqala. Leya jonga boy nena betha ngembamba lapha phansi yavukayenda ukufaka ihead yabo. Ye comedy show EP abantu bayaya lapha comedy show. Comedy show izoba Cape Town. It's World Funny Weight Championship Comedy Tour esiyenzayo siqale eKapa nge-6 kaMarch. March lesiya kuye 2026 sabe Cape Town homecoming center. Yeah. So yenzi nathi uclever yabo. So senzi ngathi clever ufuna uthetha English role. English ima balance ka uthethe. Thethe lena ethi kai homecoming center. Thethe homecoming center apha eCameroon. Homecoming center eCape Town. Ticket R200 at complete ticket. Itour izojikeleza everywhere siyaya nasebizana, which is why one coast land house yakuya 25 April sabe siphayana. Then get to the May obviously set Durban nge 23 Liya jonga siye puta apha ne resource yabantu lena. Siqeshe abantu yaphuhalisa le camera apha no. 23 kaMay sibe Johannesburg, Mall of Africa, sabe siphayana. Then 6 June. Mall of Africa. 6 June sibe Queenstown, Queen's Casino. 13 June isilapha ke Gqeberha abantu baseGqeberha Mandela Bay Theatre sabe siphayana kulapho sithola khona itoilet. Ticket is R200 for all the shows. A complete ticket. Please support us. Thank you so much. Liya, yintoni efunayo li? Yintoni efunayo? Hey, Kobando, maswidi love for you know, girl we love you. I do Bible, fede minanga, sfelanga with that's true. Hey, futeka coats, easy campuses. Afuna dance mixa nomjito accomplices. Afuna papa mapapa ze helicopters. Waputa luta na nesiyabuya like kamasis uputa luta ngabuya phakamis. Will you be my one and only sisu yangisanganisa uNkulunkulu obahlanganisa. Ngawonake lamahita basosela ngama chainsaw bezama ukuhlukanisa. Phofu sosela since a nixie, zithumela bomalume usuzoba misisi na. Hopeful abazali bakhali cool ngamo fully in love ngawe I'm cool mama.